Cliceáil ní rion, Tám nídéag agus is chlár mé, Tá mo cónaí a Loch Garmáin an fheirm. Sin mar scéal. Gcónaí an fheirm ó a bhí mé óg nuair bhíos sa mo fásta bheog bhí mé ag tuairt cabhair do máthair an fheirm agus bhí mé anna hana bhas gan airs. Gláis na hoscoil Corcaigh agus imlíana beag céim na halína gom ag Gaeilge agus Lár ach ba ceart go mbeadh mé ar mheor. Is féidir leat iad a ithe díreach an grán ar a bása. Tá mé an tráis, níl mo tuig ach le gá nóméid ag siúil suas an bóthir. Sin lá de mothéil, beidir go bhfuil sé le drón ach dar leat ach dar lum. Sprála mé.